tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mo ʻaloʻofa, mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona ʻi he faingamālie ko eni. Tauhi pea mo e ʻofa kuo fai kiate kimautolu, kae ʻumaʻā mo e ngaahi fāmili, neongo ʻa e faingataʻa kuo tofanga ai e māmani ʻoku mau nofo ai, mahaki fakaʻauha ko eni kuo tō, ka mau kole ki he ʻAfiona ke foaki mai ʻa e ivi mo e mālohi pea mei hoʻo folofola, ke mau lava ai ʻo ʻilo e hala ke mau fou ai, ʻilo e meʻa totonu ke mau fai, pea mau fakaongoongo kiate koe ʻi he faingataʻa, ke lava mau fanongo ki he leʻo ʻo e ʻAfiona. ʻE ʻOtua ē, faitāpuekina e kiʻi vahevahe e folofola ʻo e faingamālie ko eni, ke tokoni ki heʻemau fononga, pea ki he fangasipi ʻa e ʻAfiona, ʻi honau ngaahi ʻapi, moʻua he fakataputapu kuo fai ʻe he fonua ni. Ko ʻemau kole ʻe ʻOtua, ʻuhinga hoʻo folofola, hoʻo fakamāfanaʻi, mo fakamaama kimautolu. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō e tau maʻu e ʻaho ni pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ʻi heʻemau faingamālie ke fai ha kiʻi tokoni fakalaumālie faka-Tonga maʻa kimoutolu. Tautefito ki he kāingalotu ʻo e Siasi Fakatahataha ʻo Konikoni. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau lockdown pē ʻi hotau ngaahi ʻapi, ka tau kei fekauʻaki pē ʻofa mo e felotuʻaki, pea ʻikai ngata ai, pea tau lotu ki he mahaki kuo tō ʻi hotau māmani. Pea ko ia ko e faingataʻa kuo fakamāmani lahi. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke puke e faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi poupou pea maʻa kitautolu. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu pē ʻi he talaʻofaki kakato ʻo e lotu, pea mo e fonua, kae ʻatā ke fai ha kiʻi vahevahe. ʻOku ou fakaʻamu ke fakakaveinga ʻaki ʻa e kiʻi vahevahe ʻo e ʻaho ni ʻa e lea ʻa Sīsū ʻi he lēsoni Kosipeli ko e ʻaho ni. ʻA ia ko e Kosipeli ko e ʻaho ni ko Sione vahe 6, pea ko e veesi 24 ki he veesi 35. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi lea ko eni ʻa Sīsū: Ko au ko e mā ʻo e moʻui. Ko au ko e mā ʻo e moʻui. Sione vahe 6, veesi 24 ki he 36. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau: Ko ia ʻe ʻilo ʻe he kakai tā ʻoku ʻikai ʻi he feituʻu ko ia ʻa Sīsū, pea ko ʻene kau ako, naʻa nau heka foki kinautolu ki he ngaahi kiʻi vaka, ʻo nau ʻalu ki Kāpaneume ko e kumi ʻa Sīsū. Pea nau ʻilo ia ʻi he kauvai, naʻa nau pehē ki ai, Lāpai, naʻa ke haʻu fakahoko ki heni? Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne folofola kiate kinautolu, Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ko hoʻomou kumi kiate au ʻoku ʻikai koeʻuhi ne mou sio fakaʻilonga, ka koeʻuhi naʻa mou kai ʻi he ngaahi foʻi mā ʻo mou mākona ai. Mou ngāue kae ʻikai ki he kai ʻoku mole, ka ki he kai ʻoku tolonga, ʻo iku ki he moʻui taʻengata, ʻa ia ʻe ʻatu kiate kimoutolu ʻe he Fanautama ʻa Tangata. He ko e tokotaha ko ia kuo silaʻi ʻe he Tamai, ʻe he ʻOtua. Pea nau pehē ai kiate ia, Ko e hā tū te mau fai, ka mau feia ʻa e ngaahi ngāue mei he ʻOtua? Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē kiate kinautolu, Ko eni ʻa e ngaahi ngāue mei he ʻOtua, ke mou tui pīkitai kiate ia ne fekau mai au ʻe heʻene ʻAfio. Pea nau pehē kiate ia, Pea ko e hā ia ha meʻa ʻoku ke fai mo fakaʻilonga, ke mau mamata ki ai ʻo tui kiate koe? Ko e hā hoʻo ngāue ʻoku fai? Ko ʻetau ngaahi kui naʻa nau kai ʻa e mana ʻi he toafa, ʻo hangē ko ia kuo tohi: Naʻa ne foaki kiate kinautolu ke kai ha mā mei langi. Pea folofola ai ʻe Sīsū kiate kinautolu: Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, naʻe ʻikai ko Mōsese naʻa ne foaki kiate kimoutolu ʻa e mā mei langi, ka ko ʻeku Tamai ʻoku ne foaki kiate kimoutolu ʻa e mā mei langi, ʻa e mā moʻonia. He ko e mā ʻa e ʻOtua ko ia ia ʻoku ʻalu hifo mei langi, ʻo ne foaki moʻui ki māmani. Ko ia naʻa nau pehē ai kiate ia, ʻEiki, foaki mai kiate kimautolu ʻa e mā ko ia maʻu ai pē. Pea folofola ʻa Sīsū kiate kinautolu, Ko au pē ko e mā ʻo e moʻui. Ko ia ʻoku haʻu kiate au ʻe ʻikai ʻaupito te ne fiekaia. Pea ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au ʻe ʻikai ʻaupito te ne fieinua ha taimi. Ko hono ngata ai. Kaveinga: Ko au ko e mā ʻo e moʻui. Ko au pē ko e mā ʻo e moʻui. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa e kiʻi kupuʻi lea ko eni pea ʻoku ou tui lahi pē ʻa e niʻihi ʻe tokoni ai ʻi he Sāpate ko eni. Ka ʻoku ou tui ko e kiʻi lea mahuʻinga eni ʻa Sīsū, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke nofo ai ʻetau fakakaukau. Ko e pehē ko ē ʻe Sīsū ko au ko e mā ʻo e moʻui. ʻUluaki meʻa mahuʻinga ʻi heni, ko e hanga ʻe Sīsū ʻo ngāueʻaki e foʻi lea ko au. Ko e lea ko au ko e huafa ia ʻo e ʻOtua ʻi he Fuakava Motuʻa, taimi ko ē naʻe hake ai ʻa Mōsese ki he moʻunga, pea mou ʻilo e talanoa. Pea ngāueʻaki ʻe he ʻOtua kia Mōsese e hingoa ko e Ko Au, ko Au. ʻA ia ko hono ʻai ʻe taha ko e huafa ia ʻo e ʻOtua. Kumi mai ko eni e kakai kia Sīsū pea nau aʻu mai ʻo ʻilo ʻa Sīsū pea mo ʻene kau ako. Pea fai e pōtalanoa. ʻO aʻu ki ha tuʻunga ʻoku nau tō kehekehe. Fakakaukau mai nautolu ʻi he mā fakamatelie, kae fakakaukau atu ʻa Sīsū ia ʻi he mā fakalaumālie. Pe ko hono ʻai ʻe taha, fakakaukau atu ʻa Sīsū ia ʻo ne ʻilo e meʻa ʻoku nofo ai ʻenau moʻui. Pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo feinga ke tali ʻenau ngaahi fakakaukau mo ʻenau fehuʻi ʻaki ʻene pehē, Ko au pē ko e mā ʻo e moʻui. Ko ia ʻoku haʻu kiate au, heʻikai te ne fiekaia. Ko ia ʻoku tui kiate au, heʻikai ʻaupito te ne fieinua. Mahuʻinga hono hanga ʻe Sīsū ʻo ngāueʻaki e kiʻi foʻi lea ko au. ʻOku hanga ʻe Sīsū ʻo fakapapauʻi ai ko ia ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga pē foki ke tau fakakaukau ko e lahi e taimi ko e fehuʻi ʻa Sīsū ki he kau ako pe ko hai ia ʻe lau ʻa e kakai. Pea ko e taha e talanoa mālie ʻene fehuʻi ki he kau ako ʻi Sesalia Filipai, pea ko e tali ko ē ʻa Pita, Ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Ko e ʻaho ni, ko e talanoa ko ia ʻa Sione, ʻoku ʻikai ko ha tali ʻe Sīsū ha fehuʻi, pe ko ʻene fai ha fehuʻi. Ka ko ʻene pehē atu ki he kakai naʻe muimui mai kiate ia, feinga ke fakapapauʻi ko ia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, kapau naʻe ngāueʻaki ʻa e hingoa, pe ko e huafa ʻo e ʻOtua, Ko au, ko au, ʻoku pehē. ʻOku ʻuhinga ia ko e ʻOtua ia. ʻIkai ke ngata ai pē foki. ʻOku lahi hono ngāueʻaki ʻe Sione ia, ʻoku tuʻo fitu hono ngāueʻaki ʻe Sione ʻa e lea ko au ʻi heʻene kosipeli. Pehē ko au, ko e mā ʻo e moʻui. ʻA ia ko e ʻuluaki ko au ia. Pea toki hokohoko atu ai ko au ko e matapā ki he fanga sipi, ko au ko e toetuʻu mo e moʻui, ko au ko e maama ʻo māmani, ko au ko e hala, moʻoni mo e moʻui. ʻOku ʻi ai, pea mo e ko au ko e vaine moʻonia. ʻA ia ʻoku mahino ʻa hono ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻa e lea ko au. Pea kapau ʻoku tuʻo fitu, tau ʻilo ko e fika fakaʻotua ia, pe ko e fika haohaoa ia, ko e fitu. Tau hanga ʻe he ngaahi ko au ko eni ʻo fakamatalaʻi ʻa e kātoi, ʻoku ne fakamatalaʻi ʻa e natula, mo e taumuʻa, pea mo e ngāue ko e Naʻe hoko mai mo Sīsū ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua ke fakahaaʻi ia ki māmani. Ko e taha ʻi he fakakaukau mahuʻinga ʻo e pehē ʻe Sīsū, ko au pē ko e mā ʻo e moʻui ʻoku ʻalu hifo mei he langi. Talanoa heni ʻa Sīsū ke fakapapauʻi, ʻoku ʻikai ko ʻene haʻu mei Nāsaleti, ʻoku ʻikai ke ne haʻu mei Pētelihema, pe ko e taha kolo. ʻOsi ko e mā naʻe haʻu mei he langi, fakapapauʻi ʻe Sīsū, ko ʻene haʻu pē mei he Tamai. Pea ko e mā ia ʻoku ʻalu hifo pē mei he langi ke kai ai ʻa māmani. Ko e mā ia ʻo e moʻui. ʻA ia ko e mā pē mei he ʻOtua. Mou ʻilo e talanoa e kiʻi pehē atu e kakai, ʻō, ko ʻetau fanga kui naʻa nau kai pē mei he mā naʻe mei he ʻOtua ʻi he toafa. Pehē ʻe Sīsū, ko e mā ko ia naʻe kai pē pea nau mate. Ko e mā ko ē ʻoku ʻalu hifo pē mei he langi, ko e mā ia ʻo e moʻui. Pea ʻoku mālie e talanoa ʻa Sīsū, ko e mā ia naʻe ʻalu hifo mei he langi. He ʻoku talanoa foki e ngaahi kosipeli ki he taimi ko ē naʻe toetuʻu ai mei he pekia pea hāʻele hake ʻa Sīsū ki langi. Pea ko e hāʻele hake ko ē ʻa Sīsū ia, ʻoku ne hanga ʻo tala mai, tā ko e mā ia naʻe hifo mei he langi, pea hāʻele hake ki langi. Lahi pē ngaahi talanoa ʻi he folofola ʻoku tau tui, naʻe ʻi ai e niʻihi naʻa nau, ko ʻIlaisiā naʻe ʻalu hake ki langi ʻi he saliote afi. Ko e talanoa ko eni ʻo ʻInoke. Ka ʻoku makehe ʻalu hake, pe ko e hāʻele hake ko ē ʻa Sīsū. Ko ʻene hāʻele hake ki he nima toʻomataʻu ʻo e Tamai. Hāʻele hake ʻa Sīsū ia ki he tuʻunga ko ē naʻe hifo mei ai. ʻA ia ko ē, pea ne hanga ia ʻo ʻeke ko ia e mā moʻui. Pea ko ʻene ʻalu hifo ke moʻui ʻa māmani. Pea ko ʻene hāʻele hake ki he nima toʻomataʻu ʻo e Tamai. Teʻeki ai ke ʻi ai ha taha ia ʻe hāʻele hake ki langi. Ko e ʻuhinga, ko e tuʻunga ko ia. Ngata pē ʻi he ʻAlo. Ka ʻi he kiʻi fakakaukau ʻo e lea ko eni ʻa Sīsū, ko au ko e mā ʻo e moʻui. Ko au pē ko e mā ʻo e moʻui. Ko e fakaafe eni ʻa e ʻOtua naʻe fai hono ʻAlo. Ko au pē ko e mā ʻo e moʻui. Pea ʻoku lava ke tau fakakaukau heni, ko e kosipeli, ko e fakaafe ʻa e ʻOtua ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea hangē ʻa e fakaafe ia ko eni, ko hono hanga ʻe Sīsū ʻo tali, pe ko hono hanga ʻe Sīsū ʻo fakahaaʻi ʻa e faʻahinga fakaafe naʻe fai ʻe ʻAisea ʻi he vahe 55. ʻA e pehē ʻe ʻAisea, ʻE ʻilonga e fieinua, haʻu ki he ngaahi vai. Mo ia ʻoku ʻikai haʻane paʻanga, haʻu pē, tokonaki ʻo kai. Mou ō mai, fakatau mā mo e huʻakau, taʻe ha paʻanga pea taʻe ha totongi. Ko eni, kuo fakahaaʻi ʻe Sīsū, ko au pē ʻa e mā ʻo e moʻui. Maʻu taʻe ha paʻanga, pea maʻu taʻe ha totongi. ʻOku fakaʻofa e fakaafe kuo fai ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻAlo. He ko e fai e fakaafe ni, pea ko e, ʻoku hangē ia ha taha ʻoku tuʻu he māketi ʻo tuʻuaki e moʻui taʻengata taʻe ha totongi. Ka ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe tokanga mai ki ai. Kae nofo ʻaki, fakamole pē ʻa e paʻanga mo e moʻui ʻi he mā. ʻIkai ke ngata he totongi, ka ʻoku mamafa. Pea ko e mā, ko e lau ko ē ʻa e liliu ʻa Molitoni, ko e mā ʻoku mole. Pe ko hono ʻai ʻe taha, ko e mā ʻoku ʻauha. Ko ʻetau kumi ki he mā ʻoku mole, pe ko e mā ʻoku ʻauha, ʻoku ʻuhinga ia, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa ʻe te ne lava ke fakafiemālieʻi ʻetau moʻui, pe te ne fakatōliʻa ʻa e holi ko ē ʻa hotau kakano. Tatau ai pē pe ʻalu lahi fēfē ʻa ʻete koloa, pe lahi fēfē ʻa ʻete paʻanga, He ʻikai pē. Teʻeki fiemālie kita. ʻO hangē ia ko e ako ko e ʻekonōmika. Ko e lahi ange ko ē ʻa ʻetau sēniti, ko e lahi ange ia ʻetau fiemaʻu. Pea ʻoku na fetulituliʻi pē ia ʻo ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga. ʻOku pehē ʻa e mā ʻoku ʻauha, pe ko e mā ʻoku mole. He ko e ʻuhinga he ʻikai pē ke tau lava tautolu ʻo fakatōliʻa. Ko e fuʻu kau motuʻa ʻoku talanoa kia Tēvita mo ʻene talanoa ki heʻene hinga ʻia Patisepa. Maʻu e meʻa kotoa pē, ko e tuʻi ia. Pea ʻalu atu pē ʻene fiemaʻu. Pea tokaʻi ia, tuʻumālie. Kae hā, ʻikai ke lava ia ʻo tōliʻa. Pea tuku ʻene fanga sipi, kae ʻalu ia ʻo puke mai ʻa e sipi ʻa e motuʻa masiva, ke fai ʻaki hono fatongia. Ko e kiʻi sipi pē taha. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ne tali e fakaafe ʻa e ʻOtua ke kai pea mei he mā ʻo e moʻui, ʻoku tau maʻu e fiemālie mo e nonga ʻi hotau loto mo ʻetau fakakaukau. Pea neongo ko e kakai masiva kitautolu, ka ʻoku tau tuʻumālie pē. Pea neongo te tau koloaʻia, ka ʻoku tau kei fakaʻakiʻakimui pē. Pea neongo ko e kakai hūfanga he fakatapu, ko e kakai vale kitautolu, ka ʻoku tau poto, ko e ʻuhinga ko Sīsū. Pea neongo ko e kakai kitautolu ʻikai ke haʻa, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki, naʻa tau hēhē holo, ka ko e taumuʻa ʻoku fai ki ai ʻetau fononga. Pea neongo ko e poʻuli lōloa ʻa e māmani ʻoku tau nofo ai, ʻoku tau maama pē, ko e ʻuhinga ko Sīsū. Ko e fakalotolahi ʻo e kiʻi tokoni ʻo e ʻaho ko eni, pongipongi ko eni. Tali e fakaafe, kai pea mei he mā ʻo e moʻui. Pea ke moʻoni, moʻoni fānau ʻo fai punake. Tuku muʻa e kai ngeʻesi, meʻa taʻeʻaonga ia. He kuo fokotuʻu ʻi heni ʻa e meʻakai moʻoni ia. Foki kia Sīsū. Foki kia Sīsū. He te ne foaki atu ʻa e mā ko ia ke ke kai ai. Pea lava ai pē ke fakatoponu ʻa e fiemaʻu fakasino. He ko e ʻuhinga, ʻoku mahuʻingamālie ʻa e moʻui mo e meʻa fakasino ko e ʻuhinga ko e ʻuluaki kai he mā ʻo e moʻui. Pea taʻeʻineʻi ke fakalotolahiʻi kitautolu he folofola, fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e māʻoniʻoni ʻaʻana, pea ʻe toki ʻoatu e ngaahi meʻa. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga pē e tuʻumālie, mahuʻinga pē e ngāue, mahuʻinga e meʻa kotoa ʻoku tau fai. Ka ko e ʻalu hake ko ē ngaahi meʻa ko ia ia ʻo muʻomuʻa pea lava ai ke mole ai ʻa e mahuʻinga e meʻa ʻoku fika ʻuluaki, ke tau kai pea mei he mā ʻo e moʻui. Pea ʻoku hēhē tuʻu ʻa e fononga. Tuku muʻa e kai ngeʻesi, meʻa taʻeʻaonga ia. Kuo fokotuʻu ʻi heni ʻa e meʻakai moʻoni ia. ʻOku ou fakatauange fai tāpuaki kiate kimoutolu ʻe he ʻEiki ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Pea ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kae ʻumaʻā siʻomou ngaahi fāmili ʻi he lolotonga ʻo e taimi faingataʻa ko eni. Pea neongo ʻene faingataʻa, ʻoku tau fiemālie pē ʻi heʻetau ʻilo kuo tokonaki ʻe he ʻOtua ʻa e meʻakai, ko e meʻakai maʻa hotau laumālie. Pea te ne fafanga kitautolu mo fakanonga. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, tuku muʻa ke mau tali e fakaafe ko eni, he ko koe ia ʻa e meʻakai moʻoni ia. Ko e taimi ko ē ʻoku mau kai ai pea mei he mā ʻo e moʻui, pea ʻoku ne hanga ʻo ngaohi kimautolu ko e kakai ke mau ʻaonga, kakai ke mau tokoni ki hono fafanga e kakai ʻoku nau fiekaia ki he mā ʻo e moʻui. Foaki atu ʻemau moʻui ki he meʻangāueʻaki, neongo ʻemau taʻataʻa ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. ʻOku meʻa mo e ʻEiki, tauange ke mou maʻu ha Sāpate lelei.